la vertu sous le nombre accablé. Le jugement de Rome est peu pour mon regard. Je suis père, et j'ai mes droits à part. Je sais trop comme agit la vertu véritable. C'est sans en triompher que le nombre l'accable, et sa mâle vigueur, toujours au même point, succombe sous le nombre, mais ne lui cède point. Taisez-vous. Sachons ce que tout me valait. Envoyé par le roi pour consoler un père, et pour lui N'en témoigner... prenez aucun soin. C'est un soulagement dont je n'ai pas besoin. Et j'aime mieux voir mort que couvert d'infamie ce que vient de m'ôter une main ennemie. Mais l'autre est un rare bonheur. De tous les trois chez vous, il doit tenir la place. Que n'a-t-on vu périr en lui le nom d'Horace? Seul, vous le maltraitez après ce qu'il a fait. C'est à moi seul aussi de punir son forfait. Quel forfait trouvez-vous en sa bonne conduite? Quel éclat de vertu trouvez-vous dans la fuite? La fuite est glorieuse en cette occasion. Vous redoublez ma honte et ma confusion. Certes, l'exemple est rare et digne de mémoire de trouver dans la fuite un chemin à la gloire. Mais quelle confusion et quelle honte à vous d'avoir produit un fils qui nous conserve tous, qui fait triompher Rome et lui gagne à l'Empire. À quels plus grands honneurs faut-il qu'un père aspire? Quelle gloire, quel empire, quel honneur, lorsqu'Albe sous ses lois range notre destin. Que parlez-vous ici d'Albe et de sa victoire? Ignorez-vous encore la moitié de l'histoire? Je sais que par sa fuite, il a trahi l'État. Oui, s'il eut en fuyant terminé le combat. Mais on a bientôt vu qu'il ne fuyait qu'un homme qui savait ménager l'avantage de Rome. Quoi? Rome donc triomphe? Apprenez la valeur de ce fils qu'à tort vous condamnez. Restez seul contre trois, mais en cette aventure, tous trois étant blessés, et lui seul sans blessure, trop faible pour eux tous, trop fort pour chacun d'eux. Il sait bien se tirer d'un pas si dangereux. Il fuit pour mieux combattre, mais cette prompte ruse divise adroitement trois frères auxquels abuse. Chacun le suit d'un pas ou plus ou moins pressé, selon qu'ils se rencontrent ou plus ou moins blessés. Leur ardeur est égale à poursuivre sa fuite, mais leurs plus inégaux séparent leur poursuite. Horace, et voyant que l'un de l'autre écarté, se retourne, et déjà lui croit demi-dompté. Il attend le premier, et c'était votre gendre. L'autre, tout indigné qu'il ait osé l'attendre, en vint en paraissant fait paraître un grand cœur. Le sang qu'il a perdu ralentit sa vigueur. Albe à son tour commence à craindre un sort contraire. Elle crie au second qu'il secourt son frère. Il se hâte et s'épuise en efforts superflus, et trouve en les joignant que son frère n'est plus. Hélas! Tout hors d'haleine, il prend pourtant sa place, et redouble bientôt la victoire d'Horace. Son courage sans force est un débile appui. Voulant venger son frère, il tombe auprès de lui. L'air résonne des cris qu'au ciel chacun envoie. Albe en jette d'angoisse, et les Romains de joie. Comme notre héros se voit près d'achever, c'est peu pour lui de vaincre, il veut encore braver. J'en viens d'immoler deux aux mains de mes frères. Rome aura le dernier de mes trois adversaires. C'est à ses intérêts que je vais l'immoler, dit-il. Et tout d'un temps, on le voit immoler. La victoire entre deux n'était pas incertaine. L'Albin percé de coups ne se traînait qu'à peine, et comme une victime au marché de l'autel qui semblait présenter sa gorge au mortel. Aussi le reçoit-il peu sans faux, sans défense, et son trépas de Rome établit la puissance. Oh mon fils, oh ma joie, oh l'honneur de nos joues, oh d'un état penchant l'inespéré secours. Vertu digne de Rome, et sang digne d'Horace, appui de ton pays et gloire de ta race. Quand pourrais-je étouffer dans tes embrassements l'erreur dont j'ai formé de si faux sentiments? Quand pourra mon amour baigner avec tendresse ton front victorieux de larmes d'allégresse? Vos caresses bientôt pourront se déployer. Le roi dans un moment vous le va renvoyer, et remet à demain la pompe qu'il prépare d'un sacrifice au Dieu pour un bonheur si rare. Aujourd'hui seulement on s'acquitte vers eux par des chants de victoire et par de simples vœux. C'est où le roi le mène, et tandis il m'envoie faire office vers vous de douleur et de joie. Mais cet office encore n'est pas assez pour lui. Il y viendra lui-même, et peut-être aujourd'hui. Il croit mal reconnaître une vertu si pure, si de sa propre bouche il ne vous en assure, s'il ne vous dit chez vous combien vous doit faire. De tels remerciements ont pour moi trop d'éclat, et je me tiens déjà trop payé par les vôtres, du service d'un fils et du sang des deux autres. Il ne sait ce que c'est d'honorer à demi, et son sceptre arraché des mains de l'ennemi fait qu'il tient cet honneur qui lui plaît de vous faire au-dessous du mérite et du fils et du père. Je vais lui témoigner quel noble sentiment la vertu vous inspire en tous vos mouvements, et combien vous montrez d'ardeur pour son service. Je vous devrais beaucoup pour un si bon office. Ma fille, il n'est plus temps de répandre des pleurs. Il s'y est mal renversé où l'on voit tant d'honneur. On pleure injustement les pertes domestiques quand on en voit sortir des victoires au public. Rome triomphe d'Albe, et c'est assez pour nous. Tous nos mots à ce prix doivent nous être doux. En la mort d'un amant, vous ne perdez qu'un homme dont la perte est aisée et réparée dans Rome.
Et après cette victoire, il n'est point de Romain qui ne soit glorieux de vous donner la main. Il me faut à Sabine emporter la nouvelle. Ce coup sera sans doute assez rude pour elle, et ses 3 frères morts par la main d'un époux lui donneront des pleurs bien plus justes qu'à vous. Mais j'espère aisément en dissiper l'orage, et qu'un peu de prudence et dans ce grand courage fera bientôt régner sur un si noble cœur le généreux amour qu'elle doit au vôtre. Cependant, étouffez cette lâche tristesse. Recevez-le s'il vient, avec moins de faiblesse. Faites-vous voir sa sœur, et qu'en un même flanc, le ciel vous a tous deux formés d'un même sang. Oui, je lui montrerai, par d'impaillibles marques, qu'un véritable amour brave l'amant des parcs, et ne prend point de loi de ces cruels tyrans qu'un astreint jurieux nous donne pour parents. Tu blâmes ma douleur, tu l'oses de nommer lâche. Je l'aime d'autant plus que plus elle ne te fâche, impitoyable père. Et par un juste effort, je la veux rendre égale aux rigueurs de mon sort. Envie-t-on jamais un, pour les rues de traverse, prises en moins de rien, tant de faces diverses? Vit-on jamais une âme en un jour plus atteinte, d'espérance et de crainte, de joie et d'allégresse? Un oracle m'assure, un songe me travaille. La paix calme l'effroi que me fait la bataille. Mon hymen se prépare, et presque en un instant, pour combattre mon frère où choisit mon amant. Ce choix me désespère, et tous le désavouent. La partie est rompue, et les dieux la renouent. Rome semble vaincue, et seul des 3 albins, Curias en mon sang n'a point trompé ses mains. Ô Dieu! Sentais-je alors des douleurs trop légères? Et me flattais-je trop quand je croyais pouvoir l'aimer encore son crime et nourrir quelque espoir? Sa mort m'en punit bien, et la façon cruelle dont mon âme est perdue en reçoit la nouvelle. Son rival me l'apprend, et faisant à mes yeux d'un si triste succès le récit odieux, il porte sur le front une allégresse ouverte, que le bonheur public fait bien moins que ma perte. Et bâtissant en l'air sur le malheur d'autrui, aussi bien que mon frère, il triomphe de lui. Mais ce n'est rien encore au prix de ce qui reste. On demande ma joie en un jour si funeste, en un sujet de plainte si grand, si légitime. Se plaindre est une honte et soupirer un crime. Il me faut applaudir à l'exploit du vainqueur et baiser une main qui me perce le cœur. Leur brutal vertueux qu'on s'estime heureux, et si l'on est barbare, l'on est point généreux. Dégénérons, mon cœur, d'un si vertueux père. Soyons indignes sœurs d'un si vertueux frère. C'est gloire de passer pour un cœur abattu, quand à la brutalité fait la haute vertu. Éclatez mes douleurs, à quoi bon vous contraindre? Quand on a tout perdu, que saurait-on plus craindre? Loin d'offenser ses yeux, croissez à son aspect. Offensez sa colère, irritez son orgueil, et prenez s'il se peut plaisir à lui déplaire. Il revient. Préparons-nous à montrer constamment ce que doit une amante à la mort d'un amant. Ma sœur, voici le bras qui venge nos 2 frères, le bras qui rend le cours de nos destins contraires, qui nous rend maîtres d'âme. Enfin, voici le bras qui seul, aujourd'hui, fait le sort de 2 États. Vois ces marques d'honneur, témoins de ma gloire, et rends ce que tu dois à l'heure de ma victoire. Recevez donc mes pleurs, c'est ce que je lui dois. On n'aurait pu voir de tels exploits. Et nos frères morts, dans le malheur des armes, sont trop payés de sang pour exiger des larmes. Quand la perte est vengée, on n'a plus rien perdu. Puisqu'ils sont satisfaits par le sang répandu, je cesserai pour eux de paraître affligé, et j'oublierai leur mort que vous avez mangée. Mais qui me vengera de celle d'un amant pour me faire oublier sa perte en un moment? Que dis-tu, malheureuse? Oh, mon cher Curias! Oh, d'une indigne sœur insupportable menace! D'un ennemi public dont je reviens vainqueur? Le nom est dans ta bouche, et l'amour dans ton cœur. Ton ardeur criminelle à la vengeance aspire. Ta bouche la demande, et ton cœur la respire. Suis moins tes passions, règle mieux tes désirs. Donne-moi donc, barbare, un cœur comme le tien. Et si tu veux enfin que je t'ouvre mon âme, rends-moi mon Curias, ou laisse agir ma flamme. Mes joies et mes douleurs dépendent de son sort.
Je l'adorais vivant et je le pleure mort. Ne cherche plus ta sœur où tu l'avais laissée. Tu ne revois en moi qu'une amante offensée qui, comme une furie, attachée à mes pattes, veut incessamment reprocher son trépas. Tigre altéré de sang qui me défend les larmes, qui veut que dans sa mort je trouve encore des charmes, et que, jusque au ciel élevant tes exploits, moi-même je le tue une seconde fois. Puisse tant de malheur accompagner ta vie que tu tombes au point de me porter en vie, et toi-même, bientôt souillé par quelque lâcheté, cette gloire si chère à ta brutalité. Au ciel, tu dis jamais une telle brutalité! Crois-tu que je sois insensible à l'outrage? Que je souffre en mon cœur ce mortel déshonneur? Aime cette mort qui fait notre bonheur. Préfère du moins au souvenir d'un homme ce que doit ta naissance aux intérêts de Rome. Rome, l'unique objet de mon ressentiment. Rome, à qui vient ton bras t'immoler mon amant. Rome qui t'a vu naître et que ton cœur adore. Rome, enfin que je hais parce qu'elle nous honore. Puissent tous tes voisins ensemble conjurer, saper ses fondements encore mal assurés. Et si ce n'est assez de toute l'Italie, que l'Orient contre elle à l'Occident s'allie, que son peuple, uni des bouts de l'univers, passe pour la détruire et les monts et les mers, qu'elle-même sur soi renverse ses murailles et de ses propres mains déchire ses entrailles, que le courroux du ciel allumé par mes vœux fasse pleuvoir sur elle un déluge de feu. Puissais-je de mes yeux y voir tomber ce foudre, voir ces maisons en cendres et telles maisons poudre, voir le dernier roman à son dernier soupir, moi seul en être cause et mourir de plaisir. C'en est trop! Ma raison à la patience fait place! Va dans les enfers, plein de ton curiace! Ainsi reçoit un châtiment soudain, qui vont te pleurer un ennemi romain! Que venez-vous de faire? Un acte de justice, un semblable forfait, mais un pareil supplice. Vous deviez la traiter avec... Ne me dites point qu'elle est mon sang et ma sœur. Mon père ne peut plus l'avouer pour sa fille, qui maudit son pays, renonce à sa famille. Des noms si peur d'amour ne lui sont point permis. Et ce sentiment impie, encore qu'impuissant, est un monstre qu'il faut étouffer en naissant. À quoi s'arrête ici ton illustre colère? Viens voir mourir Camille dans les bras de ton père. Viens repaître tes yeux d'un spectacle si doux. Ou si tu n'es point là de ces généreux coups, immole cher pays des vertueuses races, ce reste malheureux du sang des curiaces. Joins Sabine à Camille, et ta femme à ta sœur. Nos crimes sont pareils, ainsi que nos misères. Je soupire comme elle, et déplore mes frères, plus coupables en ce point contre tes dures lois, qu'elle n'en pleurait qu'un, et que j'en pleure trois, qu'après son châtiment, ma faute continue. Sèche tes pleurs, Sabine, ou les cache à ma vue. Rends-toi digne du nom de ma chaste moitié, et ne m'accable point de l'injuste pitié. Si l'absolu pouvoir d'une petite flamme ne laisse à tous deux qu'un pensée et qu'une âme, c'est à toi d'élever tes sentiments aux miens, non à moi de descendre à la honte des tiens. Je t'aime, et je connais la douleur qui te presse. Embrasse ma vertu pour vaincre ta faiblesse. Participe à ma gloire au lieu de la souiller. Tâche à t'en ravêtir, non à m'en dépouiller. Es-tu de mon honneur si mortel ennemi, que je te plaise mieux couvert d'une infamie? Sois plus femme que sœur, et te réglant sur moi, fais-toi de mon exemple une immuable loi. Cherche pour t'imiter des armes plus parfaites. Je ne t'impute point les pertes que j'ai faites, j'en ai le sentiment que je dois en avoir, et je m'en prends au sort, plutôt qu'à ton devoir. Mais enfin je renonce à la vertu romaine, si pour la posséder, je dois être inhumaine. Et puis voir en moi la femme du vainqueur, sans en voir des vaincus, la déplorable sœur. Quelle impuissance, ô Dieu, d'avoir un empire si grand sur les plus belles âmes.
et de voir de si faibles vainqueurs régner si puissamment sur les plus nobles cœurs. À quel point ma vertu en devient-elle réduite? Rien ne la saurait plus garantir que la fuite. Adieu, ne me suis point, ou retiens tes soupirs. Ô colère, ô pitié sourde à mes désirs, vous négligez mon crime et ma douleur vous lasse, et je n'obtiens de vous ni supplice ni grâce. Allons par nos pleurs faire encore un effort, et n'employons après que nous à notre mort. Retirons nos regards de cet objet funeste pour admirer ici le jugement céleste. Quand la gloire nous enfle, il sait bien comme il faut confondre notre orgueil qui s'élève trop haut. Nos plaisirs les plus doux ne vont point sans tristesse. Ils mêlent à nos vertus des marques de faiblesse et rarement accordent à notre ambition l'entier et pur honneur d'une bonne action. Je ne plains point Camille. Elle était criminelle. Je me tiens plus à plaindre et je te plains plus qu'elle. Moi, d'avoir mis au monde un cœur si peu romain. Toi, d'avoir par sa mort déshonoré ta main. Je ne la trouve point injuste ni trop prompte. Mais tu pouvais, mon fils, t'en épargner la honte. Son crime, quoiqu'énorme et digne de trépas, était mieux impuni que puni par ton bras. Disposez de mon sang, les lois j'en font maître. J'ai cru devoir le sien aux lieux qui m'ont vu naître. Si dans vos sentiments, mon zèle est criminel, s'il m'en faut recevoir un reproche éternel, si ma main devient honteuse et profanée, vous pouvez d'un seul mot trancher ma destinée. Reprenez tout ce sang de qui m'a l'acheté, a si brutalement souillé la pureté. Ma main n'a pu souffrir de crime en votre race, ne souffrez point de tâche en la maison d'Horace. C'est en ces actions dont l'honneur est blessé, qu'un père tel que vous se montre intéressé. Son amour doit se taire où toute excuse est nulle. Lui-même il y prend part lorsqu'il les dissimule. Et de sa propre gloire il fait trop peu de cas, quand il ne punit point ce qu'il n'approuve pas. Il n'use pas toujours d'une rigueur extrême. Il épargne ses fils bien souvent pour soi-même. Sa vieillesse sur eux aime à se soutenir, et ne les punit point de peur de se punir. Je te vois d'un autre œil que tu ne te regardes. Je sais, mais le roi non. Je dois entrer ses gardes. Ah, sire, un tel honneur a trop d'excès pour moi. Ce n'est point en ce lieu que je dois recevoir mon roi. Permettez qu'à genoux... Non, levez-vous, mon père. Je fais ce qu'en ma place à mon prince doit faire. Un si rare service et si fort important veut l'honneur le plus rare et le plus éclatant. Vous en aviez déjà sa parole pour gage. Je ne l'ai pas voulu différer davantage. J'ai su, par son rapport, et je n'en doutais pas, comme de vos deux fils vous portez le trépas, et que déjà votre âme étant trop résolue, ma consolation vous serait superflue. Mais je viens de savoir quel étrange malheur d'un fils victorieux a subi la valeur, que son trop d'amour pour la cause publique, par ses mains, à son père, ôte une fille unique. Ce coup est un peu rude à l'esprit le plus fort, et je doute comment vous portez cette mort. Sire, avec des plaisirs, mais avec patience. C'est l'effet vertueux de votre expérience. Beaucoup par un loin engendré comme vous, que le malheur succède au bonheur le plus doux. Peu savent comme vous s'appliquer ce remède, et dans leur intérêt, toute leur vertu cède. Si vous pouvez trouver dans ma compassion quelque soulagement pour votre affliction, ainsi que votre mal, sachez qu'elle est extrême, et que je vous en plains autant que je vous aime. Sire, puisque le ciel entre les mains des rois dépose sa justice et la force des lois, et que l'État demande au prince légitime des prix pour les vertus, des peines pour les crimes, souffrez qu'un bon sujet vous fasse souvenir
que vous plaignez beaucoup ce qu'il vous faut punir. Souffrez. Quoi? Qu'on m'envoie un coupable au supplice? Permettez que j'achève, et je ferai justice. J'aime à la roi tous, à tout temps, en tout lieu. C'est par elle qu'un roi se fait demi-dieu. Et c'est donc, je vous plains, qu'après un tel service, on puisse contre lui me demander justice. Souffrez donc au grand roi, le plus juste des rois, que tous les gens de bien vous parlent par ma voix. Non que nos cœurs jaloux de ces honneurs s'irritent, s'il en reçoit beaucoup, c'est au fait le mérite. Ajoutez-y plutôt que d'en diminuer, nous sommes tous encore prêts d'y contribuer. Mais puisque d'un tel crime il s'est montré capable, qu'il triomphe en vainqueur et périsse en coupable, arrêtez sa fureur et sauvez de ses mains, si vous voulez régner le reste des Romains. Il y va de la perte du salut du reste. La guerre avait un cours si sanglant, si funeste, et les nœuds de l'hymen, du Rhône en bon destin, ont tant de fois uni des peuples si voisins, qu'il est peu de Romains que le parti contraire n'intéresse en la mort d'un gendre ou d'un beau-frère, et qu'ils ne soient forcés de donner quelques pleurs dans le bonheur public à leur propre malheur. Si c'est offenser Rome, et que l'heure de César n'autorise à punir ce crime de nos larmes, quel sort épargnera ce barbare vainqueur, qui ne pardonne pas à celui de sa sœur, et ne peut excuser cette douleur pressante que la mort d'un amant jette au cœur d'une amante. Quand, près des éclairettes nuptiales au flambeau, elle voit avec lui son espoir au tombeau, faisant triompher Rome, il se l'est asservi. Il a sur nous un droit et de mort et de vie, et nos jours criminels ne pourront plus durer qu'autant qu'à sa clémence il plaira d'endurer. Je pourrais ajouter aux intérêts de Rome combien un pareil coup est indigne d'un homme. Je pourrais demander qu'on mit devant vos yeux ce grand et rare exploit d'un bras victorieux. Vous verriez un beau sang pour accuser sa rage, d'un frère aussi cruel rejaillir au visage. Vous verriez des horreurs qu'on ne peut concevoir. Son âge et sa beauté vous pourraient émouvoir, mais je hais ces moyens qui sentent l'artifice. Vous avez à demain remis le sacrifice. Pensez-vous que les dieux, vengeurs des innocents, d'une main parricide, acceptent de l'encens? Sur vous ce sacrilège attirerait sa peine. Ne le considérez qu'un objet de leur haine. Et croyez avec nous qu'en tous ces trois combats, le bon destin de Rome a plus fait que son bras. Puisque ces mêmes dieux, auteurs de sa victoire, ont permis qu'aussitôt qu'il en souille à la gloire, et qu'un si grand courage, après ce noble effort, fut digne en un même jour de triompher de votre propre. Sire, c'est ce qu'il faut que votre armée décide. En ce lieu, Rome a vu le premier parricide, la suite en est à craindre, et la haine des cieux. Sauvez-nous de sa main, et redoutez les dieux. Défendez-vous, Horace. À quoi bon le défendre? Vous savez l'action, vous la venez d'entendre. Ce que vous en croyez me doit d'être une loi. Si on se défend mal contre la vie d'un roi, et le plus innocent devient soudain coupable, lorsqu'aux yeux de son prince, il devient incondamnable. C'est crime qu'envers lui se vouloir excuser. Notre sang est son bien, il en peut disposer. Et c'est à nous de croire, alors qu'il en dispose, qu'il ne s'en prive point sans une juste cause. Sire, prononcez donc, je suis prêt d'obéir. D'autres aiment la vie, et je dois la haïr. Je ne reproche point à l'ardeur de valeur, qu'en amant de la sœur, il accuse le frère. Mes vœux avec les siens conspirent aujourd'hui. Il demande ma mort, je la veux comme lui. Un seul mot entre nous met cette différence. Que mon honneur par là cherche son assurance. Et qu'à ce même but nous voulons arriver. Lui, pour flétrir ma gloire. Moi, pour la sauver. Sire, c'est vraiment qu'il s'offre en matière à montrer d'un grand cœur la vertu tout entière. Si en l'occasion, elle agit plus ou moins, et paraît forte ou faible aux yeux de ses témoins. Le peuple qui voit tout seulement par l'écorce, s'attache à son effet pour juger de sa force. Il veut que sa gloire garde un même cours, et qu'ayant fait un miracle, elle en fasse toujours. Après une action pleine, haute, éclatante, tout ce qui brille moins remplit mal son attente. Il veut qu'on soit égal, en tout temps, en tout lieu. Il n'examine point si l'or on pouvait mieux, ni que, s'il ne voit pas sans cesse une merveille, l'occasion est moindre et la vertu pareille. Son injustice accable et détruit les grands noms. L'honneur des premiers faits se perd par les seconds. Et quand la renommée a passé l'ordinaire, si l'on en veut déchoir, il ne faut plus rien faire. Je ne vanterai pas l'exploit de mon bras. Votre Majesté, sire, a vu mes 3 combats.
il est bien malaisé, pareil les secondes. Notre occasion à celle-ci réponde, et que tout mon courage, après le si grand coup, parvienne à des succès qui n'aillent tout au-dessous. Si bien que pour laisser une illustre mémoire, la mort seule aujourd'hui peut conserver ma gloire. Encore la fallait-il sitôt que j'eus vaincu, puisque pour mon honneur, j'ai déjà trop vécu. Un âme tel que moi verra sa gloire ternie quand il tombe en péril de quelque ignominie. Et la mort aurait su déjà m'en garantir, mais sans votre congé, mon sang n'ose sortir. Il vous appartient, votre aveu doit se prendre. C'est vous le dérober qu'autrement le répandre. Rome ne manque point de généreux guerriers. Assez d'autres sans moi soutiendront vos lauriers. Que votre majesté désormais m'en dispense, et si ce que j'ai fait vaut quelque récompense, permettez au grand roi que de ce bras vainqueur je m'immole, non à ma gloire, mais à celle de ma sœur. Sire, écoutez Sabine, et voyez dans son âme les douleurs d'une sœur et celles d'une femme, qui, toute désolée à vos sacrés genoux, pleure pour sa famille et craint pour son époux. Ce n'est pas que je veuille par cet artifice dérober un coupable au bras de la justice. Quoi qu'il ait fait pour vous, traitez-le comme tel, et punissez en moi ce noble criminel. Par mon sang expiez tout son crime. Vous ne changerez pas pour cela de victime. Ce n'en sera point prendre une injuste pitié, mais en sacrifier la plus chère moitié. Les nœuds de l'hyménée et son amour extrême fait qu'il vit plus en moi qu'il ne vit en lui-même. Et si vous m'accordez de mourir aujourd'hui, il mourra plus en moi qu'il ne mourrait en lui. La mort que je vous demande et qu'il faut que j'obtienne augmentera sa peine et finira la mienne. Sire, voyez l'excès de mes tristes ennuis et l'effroyable état où mes jours sont réduits. Quelle horreur d'embrasser un homme dont l'épée a de toute ma famille la trame coupée, et quelle impiété de haïr un époux pour avoir bien servi les siens, l'État et vous. Aimez un mari, souillé du sang de tous mes frères. N'aimez pas un homme qui finit nos misères. Sire, délivrez-moi par un heureux trépas des crimes de l'aimer et de ne l'aimer pas. J'en nommerai la reine une faveur bien grande. Ma main peut me donner ce que je vous demande, mais enfin ce trépas me sera bien plus doux si je puis de sa honte affranchir mon époux. Si je puis par mon sang apaiser la colère des dieux qu'a pu fâcher sa vertu trop sévère, satisfaire en mourant aux mânes de sa sœur et conserver à Rome un si bon défenseur. Sire, c'est donc à moi de répondre à Valère. Mes enfants avec lui conspirent contre un père. Tous trois veulent me perdre et s'arment sans raison contre si peu de sang qui reste en ma maison. Toi, qui par des douleurs à ton devoir contraire, veux quitter un époux pour rejoindre tes frères, va plutôt consulter leurs mânes généreux. Ils sont morts, mais pour Albe, et s'en tiennent heureux. Puisque le ciel voulait qu'elle fût asservie, si quelques sentiments demeurent après la vie, ce mal leur semble moins rude, et moins rude ses coups, voyant que tout l'honneur en retombe sur nous. Tous trois désavoueront la douleur qui te touche, les larmes de tes yeux, les soupirs de ta bouche, l'horreur que tu fais voir d'un mari vertueux. Sabine, sois leur sœur, suis ton devoir comme eux. Contre ce cher époux, Valère est dans sa mine. Un premier mouvement ne fut jamais un crime, et la vertu, et la louange est due au lieu du châtiment quand la vertu produit ce premier mouvement. Aimer nos ennemis avec idolâtrie, de rage en leur trépas maudire la patrie, souhaiter à l'État un malheur infini, c'est ce qu'on nomme le crime et ce qu'il a commis. Le seul amour de Rome a sa main animée. Il serait
est innocent s'il l'avait moins aimé. Qu'ai-je dit, sire? Il l'est. Et ce bras paternel l'aurait déjà puni s'il était criminel. J'aurais su mieux user de l'entière puissance que me donnent sur lui les droits de la naissance. J'aime trop l'honneur, sire, et ne suis point de rang à souffrir d'affronts de crimes en mon sang. C'est ce dont je ne veux de témoin que Phalène. Il a vu quel accueil lui réservait ma collègue lorsqu'ignorant encore la moitié du combat, je croyais que ma fuite avait trahi l'État. Qui le fait se charger des soins de ma famille? Qui le fait, malgré moi, vouloir venger ma fille? Et pour quelle raison? En son juste trépas, prend-il un intérêt qu'un père ne prend pas? Je crains qu'après sa sœur, il n'en maltraite d'autres. Sire, nous n'avons part qu'à la honte des nôtres. Et de quelque façon qu'un autre puisse agir, qui ne nous touche point ne nous fait point rougir. Tu peux pleurer, Valère, et même aux yeux d'Horace. Il ne prend intérêt qu'au crime de sa race. Qui n'est point de son sang ne peut faire d'affront aux lauriers immortels qui lui saignent le front. Laurier, sacré rameau qu'on veut réduire en poudre, vous qui mettez sa tête à couvert de la foudre, l'abandonnerez-vous à l'infâme couteau qui fait choir les méchants sous la main d'un bourreau? Romains, souffrirez-vous qu'on vous y vole un homme sans qui Rome aujourd'hui cesserait d'être Rome? Et qu'un homme s'efforce d'attacher le renom d'un guerrier à qui tout se doivent un si beau nom? Dis, Valère, dis-nous si tu veux qu'il périsse, où tu penses trouver un lieu pour son supplice? Sera-ce entre ces murs que 1000 et 1000 voix font résonner encore du bruit de ses exploits? Sera-ce hors des murs, au milieu de ces places, qu'on voit fumer encore du sang des curiaces, entre leurs 3 tombeaux, et sur ce champ d'honneur, témoin de sa victoire et de notre bonheur? Tu ne saurais cacher sa peine à sa victoire. Dans les murs, hors des murs, tout parle de sa gloire, tout s'oppose à l'effort de ton injuste amour qui veut d'un si bon sang souiller un si beau jour. Albe ne pourra consentir à ce spectacle, et Rome, par ses pleurs, y mettra trop d'obstacles. Vous les préviendrez, sire, et par un juste arrêt, vous saurez préserver bien mieux son intérêt. Ce qu'il a fait pour elle, il peut encore le faire. Il peut la préserver encore d'un sort contraire. Sire, ne donnez rien à mes débiles os. Rome, aujourd'hui, m'a vu perdre 4 enfants. 3 en ce même jour sont morts pour sa querelle. Il m'en reste encore un. Conservez-le pour elle. N'ôtez pas à ces murs un si puissant appui. Et souffrez pour finir que je m'adresse à lui. Horace, ne crois pas que le peuple stupide soit le maître absolu d'un renom bien solide. Sa voix tumultueuse, assez souvent, enfle et fait bruit, mais ce qu'elle contribue à notre renommée, toujours en moins de rien, se dissipe en fumée. C'est au roi, c'est aux grands, c'est aux esprits bien faits à voir la vertu pleine en ses moindres effets. C'est d'eux seuls qu'on reçoit la véritable gloire. Eux seuls, des vrais héros, assurent la mémoire. Vis toujours en Horace, et toujours auprès d'eux, ton nom demeurera grand, illustre, fameux, bien que l'occasion, moins haute ou moins puissante, d'un vulgaire ignorant trompe l'injuste attente. N'aie donc plus la vie, et du moins vis pour moi, et pour servir encore ton pays et ton roi. Sire, j'en ai trop dit. Mais l'affaire vous touche, et Rome tout entière a parlé par ma bouche. Sire, permettez-moi. Valère, c'est assez. Vos discours par les leurs ne sont pas effacés. J'en garde dans mon esprit les forces les plus pressantes, et toutes vos raisons me sont encore présentes. Cette énorme action faite presque à nos yeux, outrage à la nature et blesse jusqu'aux dieux. Un premier mouvement qui produit un tel crime ne saurait lui servir d'excuse légitime. Nos moins sévères lois en ce point sont d'accord, et si vous les suivons, il est digne de mort. Si d'ailleurs vous regardez le coupable, ce crime quoique grand, énorme, inexcusable,
vient de la même épée et part du même bras que celui qui me fait aujourd'hui maître des deux États. 2 sceptres en ma main. Albe à Rome a servi, parle bien hautement en faveur de sa vie. Sans lui, j'obéirai où je donne la loi, et je serai sujet où je suis de foi roi. Assez de bons sujets dans toutes les provinces. Parlez de impuissance acquittant dans leurs princes. Tous les peuvent aimer, mais tous ne peuvent pas, par d'illustres effets, assurer leurs états. De pareils serviteurs sont les forces des rois, et de pareils aussi sont au-dessus des lois. Qu'elle se taise donc, et que Rome dissimule ce que de sa naissance elle vit en Romule. Elle peut bien souffrir en son libérateur, ce qu'elle a déjà souffert en son premier auteur. Vis donc, Horace, vis, guerrier trop magnanime, ta vertu met ta gloire au-dessus de ton crime. Ta chaleur généreuse a produit ton forfait. D'une cause si belle, il faut souffrir l'effet. Vis pour servir l'État, vis, mais aime Valère. Qu'il ne reste entre vous ni haine ni colère. Et soit qu'il subit l'amour ou le devoir, sans aucun sentiment résoudre de le voir. Sabine, écoutez moins la douleur qui vous presse. Chassez de ce grand cœur ces marques de faiblesse. C'est en séchant vos pleurs que vous vous montrerez la digne sœur de ceux que vous pleurez. Mais nous devons au Dieu demain un sacrifice, et nous aurions le ciel à nos mal propices, si nos prêtres, avant que de sacrifier, trouvaient le moyen de les purifier. Son père en prendra soin. Il lui sera facile d'apaiser tout un temps les mânes de Camille. Je la plains, et pour rendre à son sort rigoureux ce que peut souhaiter son esprit amoureux. Puisqu'en un même jour, l'ardeur d'un même zèle achève le destin de son amant et d'elle, je veux qu'en un même jour, témoins de leur demeure, en un même tombeau voient enfermer leur corps. Peu vu, encore moins souvent entendu. Voici Procule, Thérèse Brunet. Et dans le double rôle de Flavian et d'un soldat romain, Clarisse Carpentier. Ils sont aussi les symboles de l'autorité de Tulle, le roi de Rome, l'arbitre suprême, Michel Desmazières. Confidente des deux belles sœurs, Julie a fort à faire entre les plans de Sabine et les vitupérations de Camille. Voici Elisabeth Le Terme. Déchirée entre ses frères et son mari, son devoir et ses sentiments, Sabine vous a touché, ému peut-être. Voici Marie Desmazières. Telle une furie passionnée, Camille préfère voir en tout son intérêt personnel, ce qui la conduit au trépas. Odile Desmazières. Valère est un personnage discret et un peu falot. Amant malheureux de Camille, il ne parvient même pas à venger sa mort, mais est tout de même le messager de la victoire de Rome. Godefroy Colette.
Le vieil Horace n'en est pas moins un avocat redoutable. Cécile Vogendre. Il est sûrement le plus humain de tous les personnages. Déchiré entre son amour et son devoir, il n'hésite pourtant pas à servir sa patrie, dût-il briser tous ses liens d'affection. Voici Curias, Christophe Desmazières. Assez brave pour sauver Rome et assez cruel pour tuer sa sœur, héros inflexible, pourtant prêt de céder aux supplications de sa femme, Horace est à la fois le héros et l'anti-héros, montrant la complexité du cœur humain. Édouard d'Anjou. Vous ne les avez pas vus, pas entendus. Elles sont pourtant indispensables. Ce sont les petites mains des coulisses. Agathe Bunins, accessoiriste. Rôle indispensable, notre souffleuse, Laurence Dragon. Et enfin à la régie, son et éclairage, Antoine Bunins. Nous voudrions remercier tout particulièrement Monsieur Quignou qui nous a prêté la salle dans laquelle vous avez pu assister à cette représentation d'Horace, et Monsieur Bigot pour sa disponibilité à nous prêter justement, nous permet d'ouvrir la salle, l'accès au matériel. Donc nous tenons à les remercier tout particulièrement ce soir. J'appelle aussi André et François, car nous voudrions remercier le chef d'orchestre de toute cette pièce, notre metteuse en scène, Odile. Et enfin, pour que l'aventure puisse continuer, vous vous en doutez, tout cela a un coût. Vous trouverez donc à la sortie un chapeau, disons une belle boîte, dans laquelle vous pourrez déposer une petite contribution, si vous le voulez bien, pour que justement l'aventure puisse continuer et que vous puissiez venir nous voir lors du prochain spectacle. Merci d'avance.